Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz bu afta devamında olıp keçken eñ müim yañılıq, haber ve adiselernen tanış olasız. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız bu afta yayımı 18 mayıs matem kününden soñ, birinci afta efirge çıqtı. İşte, er kezni, er kimni, bizni baqqan, bizni diñlegen, bizni körgen seyircilerimiz, elbette, bu müit, yani 18 mayıs matem müitiniñ içinde buluna. Birinci kere 20 yıldan soñ, 23 yıldan soñ, daa doğrusı, bizler toplanıp olamadıq. Daa doğrusı, bermediler. Merkeziy meydanğa çıqıp olamadıq. Meydannı qapattılar. Er vaqıt meydan açıq edi. Davalar içün, siyaset içün, itiraz ve eşitmek, diñlemek, munaqaşalarnı seslendirmek içün açıq edi. Bizler içün bu sefer qapaldı. İşte, bu mevzunı devam ettirerek bir sıra çoq yüksek nufuzlı körüşüvler de olıp keçti. Körüşüv oldı bizim vatandaşlarımıznen ve onıñ bu körüşüvlerniñ neticesinde Qırım Yuqarı Radası, yani Devlet Şurasınıñ toplaşuvı, sessiyası olıp keçti. Bu sessiyada da muzakere etilgen meseleler çoq farqlı oldı. Farqlı oldı, çünki bir sıra meselelerde kesen-kes çareler ve tedbirler körülmesi belgilengen edi. Toplum, qırımtatarlar bu siyasetke, bu ketişatqa özüniñ munasebetini bildirdiler. Bildirdiler açıqtan, bildirdiler kesen-kes. İşte, men bu meseleni biraz daa izaatlamaq ve açıqlamaq içün studiyamızğa bugün Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azası, Curçı Pervomay rayon memuriyet yolbaşçısınıñ muavini ve Pervomay, Curçı rayon regional meclisiniñ de reisi Refat bey Saitablayevni davet ettik. Refat bey, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. İşte, siz siyasette yañı insan degilsiz. Bunen beraber aytmağa isteyim ki, milliy davamızda da çoq yıllar devamında çoq faal hızmet etip kelesiz, çalışasız, em cemaatnen, em toplumnen, em de siziñ çıqışlarıñız Mecliste olsun, Qurultayda olsun, er vaqıt insanlarnı özüne celp ete bilesiz. İşte, bu olıp keçken tedbirler aqqında aytar ekenimiz, işte, keliñiz, bu Yuqarı Radasında olıp keçken bu devlet sessiyasında olğan bir levhanı baqayıq ve devam etemiz. Lenur İslâmovnıñ istifası olacaqmı, sessiyanıñ eñ eyecanlı meselesine çevirildi. Tünevin Devlet şurası prezidiumı onıñ tayinlenüvinen bağlı qararnıñ lâğu etilmesine qol tuttı. Lâkin bu mesele sessiyanıñ kün tertibine kirsetilmedi. Deputatlar daa bir afta tüşünmege qarar aldılar. Na prezidiume obsudili segodnâ na fraktsii s deputatami etot vopros detalno obsudili i vzâli eşö nedelyu na rassmotreniye etogo voprosa, na sleduyuşçüyu sredu na sessiyu, do sessii mı opredelimsâ. Spikerniñ üçünci muavini meselesini uzun müddetke sozmadılar. Vitse-premyer vazifesine Meclis azası Remzi İlyasov saylandı. Mı davno nastaivali na na tom, ştob İlyasov voşol v rukovodâşçiye organı parlamenta i vklüçilsâ v zakonotvorçeskuyu rabotu, potomu şto jizn u nas zakonotvorçeskaya idet oçen dinamiçno i neprisutstviye predstaviteley Meclisa v etom v etom protsesse, na naş vzglâd, bylo bı nepravilno. Diger qırımtatarlarnen prezident Putin ile körüşüvde iştirak etken İlyasovnıñ özü ise bu qarar Milliy Meclisniñ teklifinen ömürge keçirilgenini bildirdi. Kollektivno dumali ob etom, a printsipialnoye reşeniye prinyali v načale maya i bylo rekomendovano soglasitsa s etim priglaşeniyem, s predloženiyem, izvinite, i načat rabotu v Gossovete posle vosemnadtsatogo maya. Meclis, v printsipe, rekomendoval načat rabotu v Gossovete posle vosemnadtsatogo maya. Naş kollega pospешил. Участие одного человека, пусть даже в должности вице-спикера, при нерешении принципиальнейших вопросов, которые позволят обеспечить права крымско-татарского народа в этих реалиях, это участие ничего, боюсь, не даст. И мы призвали никого не спешить из бывших депутатов бывшего верху, бывшей Верховной Рады Автономной Республики Крым входить в состав нового Госсовета. Но наш призыв остался неуслышанным. Yañı vazifede İlyasov sürgün olunğanlarnıñ meselelerine oğraşacaq. Odna iz samıh osnovnıh zadaç büdüt vse-taki implementatsiya postanovleniya Verhovnoy Rady ot odinnadtsatogo marta dve tısyaçi çetırnadtsatogo goda, gde byli prinятı râd seryoznıh položeniy. Eto razvitiye ukaza prezidenta Rossii. Refat bey, işte, mına siziñ izaatlarıñız. Aynı bu sessiyadan soñ Qırımtatar Milliy Meclisiniñ toplaşuvı da oldı. Toplaşuvda qabaat, qapa, qapa, yapalı, yapılı şekilde bu toplaşuv keçti. Onıñ içün bazı bir şeylerni izaatlamağa da imkânımız yoq. Bunen beraber siziñ özüñizniñ fikiriñiz. Milletimiz içün bek ağır bu 70 yıllıqqa ebet azırlığımız büyük edi. Rayonlarda olsun, Qırımda olsun, nu, bayağı bir ağırlıqlar keldi. Kimseniñ aqılına tüşmegen şey milletimizde rast keldi. Kimin aqılına kelir edi eken, bu on yedinci künü bu Qırım devlet başı şimdiki vaqıttaki bir ukaz çıqarıp da bütün qırımtatar halqına bu miting keçirilişine qarşı olmaq. Ebet, Milliy Meclisimiz çarelerni qıdıra-qıdıra, Allağa şükür, er bir rayonlarda keçirildi. Simferopolde de keçirildi bu matem künleri. Amma insanlarımızı duyğusı millet olaraq, vetanperverlik olaraq daa üstü desem olacaq. Ne içün degende, milletke 70 yıl keçken soñ bu matem kününi keçirmege yol qoymağan insanlarğa qarşı daa ğazaplanıp, milletimiz daa atikleşti, daa birleşti desek olacaq. Ne içün endi rayonlarda mına keçken mitinglerde 2000, 3000, 5000 adam sayısı oldı. Mına Simferopolde, Aqmeçit köyünde ise mına bir 20 biñge ziyade can toplandı. Ne içün endi millet olaraq qırımtatar halqını yüregi yanay, bu künlerde nasıl etip de özümizi, birligimizi körsetip kelecekte tamır halq oldurışımızı bilmek, bildirmek içün esas doğru bir-birimizi añlap, Milliy Meclisimiz qararlarını doğru ifade etip, doğru yollara milletimizi doğrulap, işte, kelecegimizde bu Vetanımızı saibi olmaqlar qısmet olmaq içün. Bilesizmi, Refat bey, siz bu aqqında aytar ekensiz, men de tüşünem, elbette, biz er vaqtı Milliy Meclis etrafında eñ sağlam küçlerimizni, halqımıznı, milletimizni birleştirgen yekâne bir organımız olaraq is etemiz, tasavur etemiz degil, em onıñ qararlarınen çalışamız. Aytmağa isteyim ki, ne içündir bu bizim arqadaşlarımız Milliy Meclisniñ azaları ola turıp, böyle bir körüşüvlerde, yüksek seviyeli olğan körüşüvlerde iştirak ettiler de, lâkin bu körüşüvlerden soñ bu yasaqlar peyda oldı. Ne içün aysa bu meydanlar biz içün açılmadı 18 mayıs? Men bu körüşüvlerge barğan insanlarımız içün fiyat kesmege istemeyim. Men içki duyğum, ebet, Milliy Meclis azaları ola turıp, bu vaziyette olaraq bu körüşüvge barıp qatnaşqanları bir tarafı bar. Ekinci tarafı, bu körüşüv olmaya kerek edi esasen. Men bu körüşüvde Milliy Meclisimizi başlığını köre edim. Liderimizni, Mustafa ağamıznı köre edim. Ebet, yanlarına da bu insanlar olğan olsa ziyan olmaycaq edi. No, biz esas bilecek edik, Milliy Meclis qararınen bu insanlar bu vaziyetke bardılar, bu körüşüvge bardılar. İ şimdiki vaqıtta bu Rossiya prezidentinen bu körüşüvde keçirdiler. Bu bellesem kelecegimize de, toplumuza da, toplumımıza da bir bayağı bir fayda ketirecek şeyler olacaq edi. A şimdiki vaqıtta Nasıl aytayım, milletimiz içinden şına özümüzniñ milletinden tapalar, özümüz insanlarımızdan tapqan bir vaziyetler kele. Men daa qaytarıp aytayım, fiyat kesme istemeyim men bu insanlarğa, barıp körüşken insanlarğa. Nu, körüşüv oldı, körüşüv keçti, millet kördi, millet, bütün millet şimdiki vaqıtta bu sualnen çıqalar. Ebet, men isterdim bu Körüşüvge barğan insanlar birinci de birinci bu insandan, bu Rossiya prezidentinden birinci sualin tamır halq içerisinde qoymağa kerek ediler, birinci sual. Ekinci sual, ebet, milletimizi lideri şimdiki vaqıtta Qırımğa qoymaylar. Ekinci sual o olmağa kerek edi. Üçünci sual, ebet, milletimizi kelecegi. Nu, bağışlañız, men o stenofogramlarnı çoq oqudım bu internetlerde. Nu, Alla sağlıqlarını bersinler. Barıp keldiler. Millet şimdiki vaqıtta suallernen, çoq suallernen çıqa. Kelecekte endi millet fiyat qoyar, Qurultay fiyat qoyar, Milliy Meclisimiz fiyat qoyar. Men siziñ fikiriñizge izaat tarzında degil, aytmaq isteyim ki, biz qıymet kesmeymiz. Er kim öz vicdan azabında oğraycaq. Aytmaq isteyim ki, milliy davamız devamında, milliy arekette de çeşit türlü insanlar çoq oldı, keçti, kirdiler, yaptılar, kittiler. Lâkin Davamız devam ete. Milliy küreş devam ete. Aytmağa isteyim ki, bu yönelişte çalışqan insanlarnıñ faaliyeti kerçekten de çoq semereli olmaq kerek. Men de bu esabatnı matbuat vastasında, Qırım gazetasında, feysbuklarda, bütün yerlerde, sotsial bağlarda çeşit izaatlar bar. İnsanlar qıymet keseler. Bazı yerlerde keskin qıymet keseler, bazı yerlerde keskin ibareler qullanalar. Men mahsus bu ibarelerni işletmeyim, qullanmayım. Kimseni aqaretlemege istemeyim. Lâkin bu insanlar, elbette, millet içün yürekten qayğırğan olsalar, ilk evelâ şahsiy menfaatnı degil, ilk evelâ milliy menfaatnı ögge qoymaq kerek ediler. Milliy menfaatnı der ekenim, aytmağa isteyim ki, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qararları bar. Biz bu qararlarnı ömürge keçirip, ileride olarnı daa ziyade kenişletip, olarnıñ çalışmaq yollarını, çarelerini tapa bilsek, elbette, başqa şey olur edi. Lâkin akimiyet Bu körüşüvden soñ ne içündir bizim eñ büyük hatıra matemimizni toqtattı. Yasaq etmege istedi. Meydannı qapattı. Eger bu körüşüv kerçekten de bizim vatandaşlarımız iştirak etip, çoq semereli çalışqan olsalar, ya ne içün meydanlarnı qapattılar? Ne içün böyle şekillerde biz körüştik? Ne içün böyle şekilde 70 yıldan soñ bu tedbir Böyle çoq müthiş bir vaqiada, vaziyette keçti. Neçün biz insanlarğa bu accımıznı aytıp ve hatırlatıp olamadıq? Ne içün bizim hatıramıznı silmege isteyler? Ne içün unuttırmağa isteyler? Men bu suallerni bu körüşüvde iştirak etken insanlarğa berem. Barsın olar bu suallerge cevaplarını arasınlar. Aytmağa isteyim ki, men de bu programmağa azırlar ekenim, mına, yañçıq degen kibi, qısqa bir müit içerisinde Mustafa ağa Cemilevnen telefon vastasınen qonuştım. Qısqa onıñ izaatı bar. Yazıq, men aslında o arkadaşlardan bu kibi adımları beklemey edim. Tamam, madem ki böyle çürüklik çıqtı, onı kesip atacaqsıñ. Başqa yolu yoq. Siziñ fikiriñizce, Mustafa ağa, bu belki mahsus Meclisni tarqatmaq içün, Qurultaynı tarqatmaq içün yapıla böyle şey? Kim ne sebepten onı yapa, o başqa mesele. Amma bizim bir temel printsiplerimiz bar. Biz o printsiplere köre davranayıq da, şimdi ya o sıradaki soqaqtan adamlar degil. Meclis başqanı muavinleriniñ birisi edi. O ekincisi de regional mecliste çoq belli insanlardan birisi. Bir maqam istey almağa, ekincisi de nasıldır özüniñ sotsial sorunlarını çözmek istey. Amma er kes millet içün düşüne eken, milleti düşüne. Amma yazıq, menim añladığıma köre, kerekli qararlar mecliste alınmadı. Ve sıradaki Qurultayda Meclisten ve Qurultaydan çıqarılması kerek. Elbet, ükümet, akimiyet seviyesinde daa yüksek basamaqta körüşüvler çoq olar. İleride de olacaq. Milliy meselemiz çezmek kerek. Belkim, em prezidentnen beraber, em başqa prezidentlernen beraber körüşüvler olacaq. Çünki qırımtatar halqınıñ meselesi sadece bir toplumnı degil. Endi bugünde-bugün bütün dünya içün açılğan bir mesele oldı. Qırım der eken, ilk evelâ qırımtatarlarnı hatırlaylar. Qırım der eken, ilk evelâ milliy davanda içerisinde bulunğan insanlarnı hatırlaylar. Qırım der eken, biz Qırımnıñ kelecegi içün küreşken insanlarnı hatırlaymız. Men eki kün evelsi Kiyevden keldim. Kiyevden keldim de, bir çoq vatandaşlarımıznen, olarnıñ toplumlarında olmadım, lâkin bazılarınen körüştim. Qırımnı terk etip kettiler. Olar da qaytmaq kerekler. Olar bizlernen beraber, milletnen beraber Vatanda yaşamaq kerekler. Olar bizlernen beraber olmaq kerekler. İşte bunı aytar ekenim, men daa bir şeyni aytmağa isteyim. Refat bey, eger de bu insanlar farqlıca yanaşqan olsalar, belkim bizim bazı bir areketlerimiz bugün başqaca olur edi. Siz ne tüşünesiz? Milletimiz başına, ebet, bu eki-üç ayınıñ içinde pek qıyın vaziyetler keldi. Amma çıdağan insanlarımız bek çoq. Nu, çıdamay bu qıyınlarğa Qırımnı terk etken insanlarımız da bar. Olar şimdiki vaqıtta qaytıp kelmege azırlar. Nu, bir şiarnen yaşasaq, bu Vetanımızda yahşı olacaq. Millet kelip Vetanğa qoşulğan soñ bir şiar olmağa kerek, Ölümizde, tirimizde bu Vetanda. Biz bala-çağamızı öyle terbiye etişimiz kerek. Keldik, biz bundan başqa bir yana ketmeycemiz. Bu Vetan bizimki, kelecegimiz bu Vetanda. Ebet, başqa insanlar da yaşay, başqa millet vekilleri yaşay. No, qırımtatar olaraq biz bir köz tutmağa kerekmiz, bir qol tutmağa kerekmiz milletimiznen beraber mında. Ebet, dedelerimizden qalğan bir sözler bar, Sabırnıñ tübü sarı altın degen sözler bar. Ebet, Alla qısmet etse, bizim milletimiz tepesine de küneşler nurlağan vaqıtlar olacaq. Amma buna şimdikten biz epsimiz azır birlik olıp, bir yaqadan boyun çıqarıp, eger o işlerni yapsaq, Milliy Meclis qararlarına birgeleşip boy sozsaq da, kelecegimizi tüşünsek, ebet, kelecegimiz bardır. Milletimiz qısmet etse, Ebet, bu Vetan saibi olmağa qısmet olur. Bu aqta aytar ekensiz, men de siziñ fikiriñizge aynı aenkdaş olaraq aytmağa isteyim. Elbette, vatandaşlarımız taqdir mücibi, vaziyet mücibi çeşit yerlerde yaşay bileler. Lâkin Vatan davası bizler içün tek Qırımda. Onıñ içün bütün bu künleri ağır vaqıtta ketken insanlarnı biz kene çağıramız, qaytıñız, Vatanda beraber olayıq, küreşimizni beraber devam ettireyik de ve tarihqa bir diqqat celp etmek isteyim. Bizim ulu mütefekkirimiz İsmail Gaspralınıñ eserleri oqulğan olsa, bizim ulu şeitimiz Noman Çelebicannıñ eserleri oqulğan olsa ve Ablâkim İlmiyniñ yazğan eserleri, Cafer Seydametniñ yazğan eserlerini bizim vatandaşlarımız böyle körüşüvlerde iştirak etken insanlar bu kitaplarnı oquğan olsalar, elbette, olar çoq farqlı yanaşar ediler. Olar çoq farqlı körüşüvlerde iştirak eter ediler. Olarnıñ da sesi başqaca çıqar edi. Yazıq ki, öyle olmadı. Bizler tarihtan doğru ders çıqarmaq kerekmiz. Biz içün tarihtaki accı vaqialar tekrarlana. Olarnı tekrarlanmamaq içün bizler fursatlar ve çareler aramaq kerekmiz. Men eminim ki, bu künlerde al-azırda bizim ükümette çalışqan em Lenur bey İslâmov olsun, em de bizim deputatlarımız olsun, em de Milliy Meclisimiz olsun, yañı formatta yañı körüşüvler, em Tatarstan prezidentinen, em Başqırtistan prezidentinen, em Rusiye prezidentinen, em başqa memleketlernen, halqara teşkilâtlarnen beraber çoq farqlı körüşüvler azırlaylar. Ötkerilmek kerek. Lâkin olar, ilk evelâ, milliy menfaatnı ve milliy birligimizni qorçalamaq kerek. Bizim programmamızğa kelgeniñiz içün, qoşulğanıñız içün, Refat bey, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, bu aftanıñ içerisinde, elbette, diqqatqa lâyıq olğan tedbir, bu, Tatarstan matbuat vastaları, informatsion agentlikleriniñ bir sıra yolbaşçılarınen beraber Qırımda böyle bir körüşüv ötkerildi. Bu körüşüvde tögerek masa etrafında esasen matbuat, informatsion, televideniye ve radio saasındaki çalışmalarnıñ muzakereleri devam etti. Bu aqta bizim levhamız. 2011 senesi yanvarniñ birinci kününden Qırımnıñ episi kütleviy haber vastaları öz işini yañı qanunlar boyunca, yani Rusiyege uyğan şekilde devam etecek. Bugünden başlap ise doğru ve tez süret ile tanış olmağa ve yañı sistemağa kirip başlamağa kerek. İlk evelâ Qırım akimiyeti Tatarstan kütleviy haber vastalarınıñ yolbaşçılarını davet etti. Olarnıñ media şirketleri endi teşkil etilgen ve tertip ile çalışalar. Opredelено время до конца года, чтобы с 2015 года все средства массовой информации Крым полноценно работали в рамках российского законодательства. Оно действительно отличается от всего того, к чему мы уже привыкли и как мы работали, но нам все равно придется со всем этим ознакомиться и его соблюдать. Qırım haber vastalarınıñ yolbaşçıları öz işdeşlerinen bazı problemalarınen de paylaştılar. Olardan biri, para teminlevidir. Evel ukrain bücetinden ya da Ukraina iş adamları tarafından desteklengen matbuat vastaları bugün yañı sponsorlarnı qıdıralar. İnformatsion nazirligi olarnı qorçalamağa vade etti. Bunen beraber işbirlik. suallerni de kün tertibine qoydılar. ATR media-holdingi öz planları aqqında tarif etti. Мы почему уже давно как бы вот э, имеем определенные связи, потому что мы в большей степени были заинтересованы именно работать с Татарстаном, потому что нас объединяет все-таки такая общность э, историческая, культурологическая, религиозная, языковая. Поэтому вот то пространство медиа, которое есть у Татинформа, э, нам как можно быстрее надо бы, как Крыму, интегрироваться в ваше пространство, а вы в наше. Дальше мы, конечно же, заинтересованы в создании общих телевизионных продуктов. Они должны быть направлены тоже, конечно, на узнавание друг друга. Мы можем создавать телемосты интересные. Вот. Нам нужно, конечно же, сближать людей, чтобы они э, чувствовали, что это не там где-то очень далеко, а это очень-очень рядом, очень близко. Tatarstandan kelgen musafirler işbirlik tekliflerinden razı oldılar ve öz işdeşlerini Qazanda çalışqan kütleviy haber vastalarınen de tanış olmağa davet ettiler. Malüm olğanı kibi, elbette bu çalışmalar ep kenişleycek. Dostluq ve qardaşlıq köpürleri qurulacaq. Malüm olğanı kibi, ulu atamız İsmail Gaspralı atta bu yönelişte büyük çalışmalar elde etken edi. İşte zaman öyle. Biz olarnı devam ettirmek niyetindemiz. Sizlerge malüm olğanı kibi, elbette, yañı akimiyetniñ yañı şartları bir sıra meselelerni çezilüv yollarınen belgilene. Aşayt mahsulatları bizler içün eñ önemli meselelerden biri. Em ziraatçılıq saasında, em aşayt mahsulatlarınıñ çezilüv yolları nasıl olacaq? Qırımda bu mesele nasıl çezilecek? İnsanlar ticaret, bazar ticareti olsun, tükân ve alış-veriş meseleleri nasıl çezecekler? Bu, bu meselelerni çezmek içün nasıl imkân ve fursatlar olacaq? Para, rus parası, yani bunen beraber grivnâ, bunen beraber insanlarnıñ ticareti alacaq, berecegi nasıl yollarnen belgilenecek? Bu aqta bizim levhamız. Endi ekinci afta devamında supermarket beştahtalarında süt mahsulatları aman-aman yoq. Rusiyeden ketirilgen ğıda yetmedi. Fiyatına köre de o, eki-üç qat paalıca oldı. Hatırlatamız, keçken afta Rosselhoznadzor ukrain zavodlarında çıqarılğan süt mahsulatlarını Qırımğa ketirmege yasaq etken edi. Был момент, когда наши предприятия оказались в невыигрышном состоянии и, в общем-то, подняли вопрос о том, что даже придержать поставку, потому что они оказались неконкурентоспособны. Polüşkin, telâş içün sebepler olmağanında işandırdı. Yaqın kelecekte ukrain süt mahsulatları yarımada tükânlarına qaytacaqlar. Rusiye veterinar ve fitosanitar nezaret hızmeti attestatsiyadan keçmegen şirketlerniñ et ve süt mahsulatlarını iyül ayına qadar Qırımğa ketirmege ruhset berdi. Yasaqnı keçiktirecek oldılar. Есть уже 80, более 85 предприятий на Украине, которые подтвердили статус предприятий, имеющих возможности с точки зрения требований Россельхознадзора поставлять. Bundan ğayrı, Polüşkin, Qırımğa ketirilecek mahsulat poşlina bergisinden serbest olacağını bildirdi. Dey ki, Qırımnıñ şimalinde şimdi gümrük daa yoq, sadece nezaret ve teşkerüv keçirile. O yerde fitosanitar ve veterinarlar da çalışa. Nazirniñ aytqanına köre, Şimaliy Qırım kanalında suv kesilgeni ve zahireni tolu kölemde östürmege imkânsız olğanı sebebinden Qırım, pirinç ve diger zahire mahsulatlarını Krasnodar vilâyetinden alacaq, sebzevat ise Rostov vilâyetinden ketirilecektir. Bunnen beraber, fiyatlar Ukrainadaki orta fiyatlardan bayağı paalıca olacaqtır. Что касается городов, товарное насыщение потребительского рынка овощами вообще и картофелем в частности, то, естественно, она будет решаться теперь уже за счет поставок овощей с Российской Федерации. Köy hocalıq mahsulatlarını yerleştirmek içün yer endi bar. Aqmescitteki Krımskiy privoz kötere bazarı daa bir gektarğa keñleştirilecektir. Polüşkinniñ sözlerine köre, meydanlıqnı endi temizlediler ve ticaret noqtalarını qurdılar. Privoznen çalışmağa istegenler Rostov vilâyetinde de tapıldı. Yañı satış sıraları mayıs 26 bazarertesi künü açılacaqtırlar. Siz körgeniñiz kibi, mesele açıq qalmaqta. Daa doğrusı, açıq degil de, kergin qalmaqta. Nasıl olacaq? Nasıl çezilecek, aceba? Bizim vatandaşlarımıznıñ tükânlarğa barğanda beştahtalarda alğan, istimal etken mallarınıñ serbest ala bileceklermi? Olarnıñ kelecegi ticaretnen bağlı meseleler, ziraatçılıqnen bağlı meseleler nasıl çezilecek? Bular açıq qalmaqta. Açıq qalmaqta akimiyet ve ükümet içün. Bu künleri Aqmeçit şeerinde daa bir unutılmaycaq vaqia yüz berdi. Aqmeçet qasabasına ketkende Yeşil ada restoranı qarşısında, Novonikolaevka qasabasında. Qırımtatar cemaatçılığı yañı caminiñ temelini qoydılar. Bu yerde yaşağan insanlar din cemiyetinen beraber Qırım musulmanları müftiyatınıñ destegine qol tutıp, işte bu yerde caminiñ temelini başladılar. Bu yerden bizim azırlağan mahsus levhamız bar. Aqmeçit qasabasında yañı caminiñ qurucılığı başlandı. Cami olacaq yerde bu afta qurban keçirildi ve dua oquldı. Bugün ise Aqmeçet sakinleri talaqa ötkerip, beraberlikte qurucılıq işlerine yanaştılar. Balalar keldiler, mına, küreklerini alıp, sağ olsunlar, Allah olardan razı olsun, Allah olarğa özü yardımcı olsun. Kim bizge camige yardım etse, Alla inşallah oğa özü qaytarır. Yerli cemaat qurucılıq işlerini er afta devam etmege niyetlene. Bugün başladıq, cumaertesi künnen. Nu, Allağa çoq şükür, inşallah, endi er cuma künü aytılacaq, cuma camilerde. Tertip etilgen leyhağa köre, camide sınıflar ve merasim odaları olacaq, mescitte ise 800 insan beraberlikte namaz qıla bilecek. Caminiñ tış körünişi Qırım üslübinde olacaqtır. Leyhanı aqmescitli mimar azırladı. Aldında, ortasında kiriş yer olacaq, çetlerinden eki minare, 30 metr uzunlığıda töpelikte minare olacaq. Ortasında dülber bir 9 metr diametrinde şu gumbaz deyler, gumbaz olacaq. Evel haber etilgeni kibi, Aqmescit şeer şurası Qırım musulmanları diniy idaresine Aqmeçit qasabasında caminiñ qurulmasına topraq ayırğan edi. Al-azırda yerli cemaat cami qurucılığınen bağlı bütün masraflarnı öz boynuna ala. Yardım etmege istegenler ise Qırım musulmanları diniy idaresine muracaat ete bileler. İbraim Umerov, Eskender Nebiyev, mahsus bu afta içün. Qıymetli teleseyirciler, bütün dünya musulman ümmeti bu künleri muqaddes künlerni içerisinde yaşay. Qırım musulmanları da aynı öyle. Yarın, yani bazar kününden bazar ertesi kününe keçer gecesi bütün cemaatçılıq Miraç gecesini qayd etecek. Miraç gecesi bu nedir? Miraç demek nedir? Umumen bu geceniñ faziletleri neden ibarettir? Biz mahsus studiyamızğa bugün Ramazan oca Asanovnı davet ettik. Bağçasaraydan bizim imamımız ola. Ramazan oca, hoş keldiñiz programmamızğa. Hoş buldıq, sağ oluñız. İşte, bu Miraç degeni nedir? Umumen Miraçnıñ manası nedir? Sağ oluñız çağırğanıñız içün. Allah Teala bütün ümmetke bu geceni ve bütün bu Recep ve Şaban ayını mübarek etsin. Bizni Ramazan ayına ulaştırsın inşallah. Mirac gecesi Mirac sözünden kele. Mirac degeni yükselmek degeni, yuqarılarğa çıqmaq, köterilmek degeni. Peyğamberimiz bir gece içinde bir hadiske köre yatağında olğanda, başqa hadiske köre Kâbeniñ bir duvarınıñ tübünde oturğanda melek Cebrail aleyhisselâm kele, Onı alıp, Burak degen bir ayvanğa oturtıp, atqa oqşağan ayvanğa, ve tez bir şekilde, pek tez bir vaqıtta Mescid-i Aqsağa alıp bara. Bu Yerusalimde, Palestinadaki Mescid-i Aqsağa. Anda Peyğamberimiz o caminiñ içinde bütün peyğamberlerin ruhlarına namaz qıldıra. Ve ondan soñ yüksele. İşte, köterile degeni Mirac dep aytıla. Köterile, qanday köterile? Melek Cebrail aleyhisselamnen yedi qat kökke köterile. Birinci kökke kelgende, melek soray, Kimsiñ sen? Men Cebrail. Yanında kim? Muhammed aleyhisselam. Ne içün keldiñiz? Çünki Miraçnı yapmaq içün keldik, dep yuqarı çıqarılır. Ve Adem, Adem aleyhisselamnen, Musa aleyhisselamnen, İbraim aleyhisselamnen, İsa aleyhisselamnen, bütün peyğamberlernen körüşeler. Köklerde, İdris aleyhisselâmnen ve yedinci qat kökke çıqqan soñ, anda Sidretül Münteha degen bir derek bar. Meyvaları pek büyük, yapraqları fil qulaqlarına oqşağan büyüklikte bir derek. Anda dört özen köreler, nehir köreler. İşte eki, ekisi de açıq, ekisi qapalı. Açıq olğanlar Nil özeninen Yefrat özeni, dep Peyğamberimizge ayta Cebrail aleyhisselâm. Onıñ yanında cennetni köreler. Cennetül Ma'va degen, Quranda keçken bu ayette. Ve anda Peyğamberimizge Allah Teala cennetni kösterte. Kim anda kirecek, olar nasıl anda lezzetler körecekler, episini köre. Ebet, şartlarını, imkânlarını. Ne yapsa cennetke kirecek, onı da köre Peyğamberimiz, bizge añlata. Eger Mirac haqqında hadislerni oqusaq, bular episini körmege mülkün. Soñ Peyğamberimiz cehennemge de baqa, kire. Ve köre, kim anda kirgenlerden çoq olğanlar. Ondan soñ Miracta Sidretül Munteha degen yerge barğan soñ, Cebrail melek ayta, Daa ötesine men keçip olmam. Sen keç. Maña emir etilmedi. Men eger keçsem, yanacam, dey. Soñ Peyğamberimiz keçe ve anda o ayta, bir hadiste keçe, Qader yazğan qalemlerniñ cızırtısını duydım, dey. Sesini duydım, dey, qalemlerniñ, yani qaderni yazğan. Ve anda barıp Allahnen laf ete. Nasıl laf ete, bilmeymiz. Amma laf ete ve Allahtan emir ala. Beş vaqıt namazınıñ emri andan kele. Başta 50 vaqıt namaz qıla emir etile, soñ aşağa tüşkende Musa aleyhisselâmnen körüşe. Musa aleyhisselâm ayta, Menim ümmetim dayanmadı, seniñ ümmetiñ de dayanmaz ellige. Qayt! Ve 40, 30, 20 dep beşke tüşe. Qayt, beşte çoq dey. Peyğamberimiz de ayta, men utanam dey. İşte Miracnıñ mücdesi, demek bu beş Miracnıñ mücdesi beş vaqıt namaz. Ebet. Bütün Quran-ı Kerimdeki ayetler, eger dünyada ingen olsa, Mirac haqqındaki bu namaz emri köklerde keldi. Onıñ içün namaznıñ qıymeti bu qadar büyük. Yani başqa ibadetlerge baqqanda Mirac o qadar, namaz o qadar qıymetli ola. Aytmaq isteyim ki, ocam, Mına biz bunıñ emiyeti aqqında ayttıq. Aytma, bizim mühbirimiz İbraim Ümerov mahsus bir qısqa levha azırladı. Keliñ, bu levhanı baqayıq ve subetimizni devam etemiz. Buyurın. Bu afta soñunda musulman alemi Mirac gecesini hatırlay. Camilerde İsra ve Mirac vaqiası aqqında ikâye eteler, mahsus merasimler ve subetler ötkerile. İsra ve Mirac, Peyğamber Efendimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemge Nasip olunğan büyük mücizedir. Bir gecede Mekkedeki Kâbeden mübarek Qudustaki, yani Erusalim şeerindeki camige yetişmek ve o yerden yedi semadan yükselmek ancaq Muhammed aleyhisselâmğa ait olğan bir şereftir. Mirac gecesinde Peyğamberimiz vastasınen Allah tarafından musulmanlarğa bazı qıymetli bahşışlar buyurılğan edi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge 50 vaqıt namaz berildi ve Peyğamberimiz Milletim, ümmetim bu işniñ küçü yetmeycek, ağırlıq etecek dep, defalarca muracaat etip, beş vaqıtke keçirildi. Ekinci bir hediyesi, bütün Quran bile ayet-ayet Cebrail vastasınen engen olsa, orada doğrudan-doğru Allahtan Baqara suresiniñ soñki eki ayeti oña berildi. Amene Resül degen halqımızda pek meşhur olğan, bunı qadınlarımıza, balalarımıza, çağamıza ögretmek tavsiye etile. Üçüncide, kim de kim Allağa şerik qoşmayıp, yardımcı qoşmayıp, Lâ ilâhe illallah dep, Allahtan başqası ibadetke lâyıq zat yoqtır, ancaq Allah vardır dese, buna müjde, yani bir sevinç haber, ileride cennetke tüşecegi. Mına bu üç şeynen qaytıp keldi. Bazı rivayetlerge köre, Mirac gecesi musulman taqviminde Recep ayınıñ 27-nci gecesine rastkele, yani asırlar evelsi bu gecesi Peyğamber Efendimiz Miracta yükselgen edi. Recep ayı muqaddes aylar sırasına kirgeni sebebinden bu künleri yapılğan yahşı amellerniñ sevabı qat-qat ziyadece oladır. Hususan cemaatnen birlikte yapılğan ibadetlerniñ qıymeti de daa büyüktir. İbraim Ümerov, Asan Polâh, mahsus bu afta içün. İşte, Mirac gecesi aqqında aytar ekenmiz, Qırım musulmanları, Qırım ümmeti Mirac gecesinde ne yapmaq kerekler? Biz ne yapmaq kerekmiz? Bizim ibadetlerimiz nenen bağlıdır? Şimdi, Miracın qıymeti namaznen başlay. Peyğamberimizin eñ tepede, eñ yükseklerge çıqıp namaz emrini alğanına köre, demek ki, namaz pek qıymetli ve ümmetiniñ namazğa sarılması pek qıymetli. Bu vaqıtlarnı biz Er yıl bekleymiz. Qadir gecesini, Reğaib gecesini, Mirac gecesini bekleymiz. Başqa vaqıtlarda yapqanımız ibadetlerni bu vaqıtta daa çoq yapamız. Ve aqşamdan yatsığace bizim camilerde, Qırımnıñ camilerinde aqşam yatsı arasında sohbetler keçirilecek. Ebet. Bunıñ haqqında hadisler aytılacaq ve emiyeti haqqında añlatılacaq. Ondan soñ bütün qorantalar evlerine çekilip, özleri Quran oqurlar, ibadetlerini yerine ketirirler. Meselâ, on eki rekât namaz qılmaq degen bir şey bar, mümkün qılmağa. Daa çoq bu geceni emiyetli qılğan hadislerni oqumaq kerek ve bu şekilde adamlarnıñ özüni doğrultmaq kerek. Ve önemli bir şey bar, Nasıl ki, başqa vaqıtlarda bir. Müslüman özüni doğru tutmaq kerek, bu vaqıtlarda daa da özüni doğrultmaq kerek. Ve umumiyetle baqqanımızda halqımıznı temsil etkenler, halqımıznıñ temsil etip olarğa yol köstergenler buna daa diqqat etmek kerekler. Siyasetke kirgen insanlar, Siyasettekiler, cemaatçılıqnen. cemaatçıqlar, soñ ticarette olğanlar, er bir yerde vaziyette olğanlar özüne daa da diqqat etmek kerekler. Şimdi Recep ayına kirdik, Soñ Şaban ayı, Ramazan ayı, şimdi er bir insan özüniñ körül, Allah tarafından körülgenini duymaq kerek. Ve onıñ içün bu gecelerni daa tolu keçirmege tırışayıq. Allah Teala bizim içün mubarek etsin, halqımız içün, inşallah, qurtulış yolu etsin. Allah razı olsun, sağ oluñız. Çoq sağ oluñız siz de programmamızğa kelgeniñiz içün. Qıymetli teleseyirciler, şunı ayrıca qayd etmege isteyim. Aytmaq isteyim ki, aynı şu gecesi bütün camilerde, Qırımnıñ bütün camilerinde, diniy ibadethanelerimizde de aynı bu tedbirlerge bağışlanğan bizim cemaatçılıqnen beraber subetler ötkerilecek, namazlar qılınacaq. Onıñ içün daa ziyade din ibadetlerimizni küter eken bu merkezlerde körüşeyik. Epiñiz içün Çoq sağ oluñız, Mirac gecesi de hayırlı olsun. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Biz kelecek aqqında tüşüner ekenmiz, bu dünyanı terk etkenlerni de unutmaymız. Unutmaymız, çünki Qırım musulmanlar müftiyatı yerli din cemiyetleri, regional meclislerinen beraber bütün mezarlıqlarda abadanlaştıruv işlerini başladılar. Bu tedbirler er kün devam ete. Aynı bugün Abdal mezarlığında da bu tedbirde çoqtan-çoq vatandaşlarımız iştirak eteler. Mında kelgen Qırımnıñ çeşit köşelerinden kelgen yaşlar, gençler, ihtiyarlar, iş adamları, umumen kim ne qolundan nasıl yardım kelse, olar bu abadanlaştıruv işine öz isselerini qoşalar. Abdal mezarlığında bugün sabadan cemaatçılığımız ilân etilgen cuma ertelik tedbirine toplandılar. Ayrı şahıslarnen beraber bir sıra teşkilât ve müessiselerniñ vekilleri arasında Zaslon küreş federatsiyası, Qırımtatar yaşlar merkezi ve Müftiyatnıñ çağıruvına seslengenler bu tedbirge qoşuldılar. Bunen beraber, Aqmescit etrafındaki şeer ve qasabalarında yaşağan eali de bu tedbirge qoşuldı. Olar mezarlıqta tamir işlerinen beraber temizlik ve abanlaştıruv tedbirlerini keçirdiler, soqaq ve qaldılımlarnı tamirlediler, püsürlikni temizlediler, terek ve çeçeklerni suvardılar. Abdeznen beraber temiz yürümek, temiz qalipnen, temiz yüreknen, er bir insannıñ aldına vardığı vaqıt, vardığıñ vaqıtte er vaqıt yahşı şeyler aytıp, balalarımıza ögretmek kerek, terbiye vermek kerek, balalarımız terbiyeli olsun. Bu mezarlıqlara kelip balaları da alıştırmaq kerek. Alla yardımcı olsun bize. Onıñ içün bizim maqsadımız şu ki, kelip mında qol tutıp, tikaran yardım eteyik. Bu mezarlıqta çalışqan üç tane, dört tane adam. Onıñ qollarından, ebet, bu temizlik bir özüne kelmez. Er bir şey çoqluqnen oy, birliknen oluy. Sağ olsunlar, adamlar davetimizge cevap berdiler, siz kördiñiz, duanen başladıq. Temizlik dinimizin deregidir. Elbette, tek vucudımız, urbamız, evimiz, yaşağan yerimiz, o yeterli degil. Elbette, temiz olmaq kerekler. Da yatqan bizim keçmişlerimiz da temiz yerde yatmaq kerekler. O sebepten em temizlik yapıp, Ekincisinden de, ekincisinden de halqın birlikke, beraberlikke davet etken bu aktsiya. Qırım musulmanlar müftiyatı bildirgenine köre, böyle tedbirler yarımadanıñ bütün mezarlıqlarında yerli cemaatçılıqnen beraber ötkerile. Qıymetli teleseyirciler, bu afta programmasını qayğılı bir habernen yekünlemege isteymiz. Belli oca, maarif saasında çoq faaliyet köstergen Hatipov Mambet Ametoviç eki afta evelsi vefat etti. Onı bu künleri duanen añalar. Yaqınları, tuvğanları, soy-aqrabaları, umumen onı bilgen yüzden, biñden ziyade talebeleri. Mambet Hatipov belli oca edi, Şahrizaps kitapta yaşadı. Onıñ talebeleri bütün dünyada meşur alimler oldılar, belli insanlar olıp yetiştiler. Mambet Ametoviç Qırımğa kelgen soñ mında, Sudaqta birinci qırımtatar milliy mektebini temelini qoyğan, açqan ilki direktor oldı. Umumen Şahrizaps kitapta yaşağan. İnsanlar Mambet ocanı çoq büyük ürmetnen añalar. Çünki ocanıñ şagirtlerinen beraber onıñ yapqan faal hızmetleri çoq büyüktir. Şaqacı insan, vatanperver, milletsever insan. Bunen beraber aytmağa isteyim ki, bizim liderimiz Cemilevlerniñ ailesine de eki tuvğan aqrabalığı da bar. Olar da cenaze merasiminde iştirak etip, bu soylarına, tuvğanlarına taziye bildirdiler. Bizler de Mambet ocamızğa Allanıñ rahmetinde olsun deymiz. Bütün tuvğanlarına, soy-aqrabalarına teren taziyemizni bildiremiz. Qıymetli teleseyirciler, bu afta programmamız soñuna yetti. Elbet, qayğı, tüşünce, ğam ve kedernen beraber yaşadıq. Lâkin unutmadıq. Unutmadıq hatıramıznı. Unutmaycamız ve unuttırmaycamız. Bunıñ içün er vaqıt bir-birimizge yaqın olayıq, diñleyik, eşiteyik ve qolumıznı bir-birimizge tutayıq. Hayırlı aqşamlar epiñizge!